Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Bapak Ibu semua. Perkenalkan, kami dari mahasiswa Stikes Pertamedika ingin memberikan penyuluhan untuk Bapak Ibu yang memiliki anak usia sekolah terkait penggunaan antibiotik dan obat herbal untuk meredakan batuk pada anak usia 6-12 tahun. Tujuannya adalah agar Bapak atau Ibu memahami penggunaan aturan obat antibiotik dan juga memahami tentang obat herbal untuk meredakan batuk pada anak. Kurang lebih, materi akan saya sampaikan selama 15 menit. Langsung saja, saya akan menjelaskan materi berikut. Di sini saya akan menjelaskan definisi obat antibiotik. Obat antibiotik adalah obat yang hanya digunakan untuk mengobati penyakit akibat bakteri atau mikroba lainnya. Maka itu, tidak semua gejala penyakit yang dirasakan bisa diobati dengan antibiotik. Untuk mengetahui apakah gejala penyakit yang dialami disebabkan oleh bakteri, maka wajib konsultasi ke dokter. Bila asal meminum antibiotik, bisa menyebabkan tubuh mengalami resistensi antibiotik. Selanjutnya, hal-hal yang harus diperhatikan dalam aturan minum antibiotik. Yang pertama, ada selalu minum antibiotik sesuai anjuran. Yang kedua, selalu beli sejumlah obat antibiotik sesuai yang diresepkan dokter. Yang ketiga, selalu habiskan antibiotik sesuai anjuran resep, bahkan jika sudah merasa lebih baik kondisinya. Selanjutnya, selalu konsumsi obat antibiotik tepat waktu dan tepat dosis. Jangan melewatkan dosis. Jangan menyimpan obat antibiotik untuk berjaga-jaga ke depannya apabila ada tanda penyakit yang kambuh. Dan jangan asal memberikan atau menyarankan antibiotik pada orang lain. Dan yang terakhir, jangan minum obat antibiotik yang diresepkan dokter untuk orang lain. Di sini saya akan menyampaikan efek samping dari antibiotik. Yang pertama, ada gangguan pencernaan, meliputi diare, mual, dan muntah. Gangguan pencernaan merupakan efek samping antibiotik yang paling sering terjadi. Gejala gangguan saluran cerna akibat penggunaan antibiotik meliputi diare, mual, muntah, dan kram perut. Yang kedua, ada reaksi alergi. Reaksi alergi antibiotik terbilang jarang terjadi. Namun, ketika muncul, reaksi alergi antibiotik biasanya berat dan berbahaya. Yang ketiga, ada infeksi jamur. Penggunaan antibiotik dapat mengurangi jumlah bakteri baik di dalam tubuh. Ketika jumlah bakteri baik tersebut berkurang, maka jamur akan mudah tumbuh. Penyakit infeksi jamur ini biasanya muncul berupa sariawan di mulut. Yang keempat, ada perubahan warna gigi. Dan yang terakhir, ada resistensi antibiotik. Nah, selanjutnya saya akan menjelaskan tentang resistensi antibiotik. Resistensi antibiotik adalah kondisi di mana tubuh seseorang sudah kebal dan tidak mempan lagi diobati menggunakan antibiotik, dikarenakan penggunaan antibiotik yang terlalu sering atau tidak sesuai dosisnya. Bila sudah mengalami resistensi antibiotik, kemampuan tubuh dalam melawan penyakit infeksi bakteri menjadi lemah. Guna mengurangi resiko efek samping antibiotik, pastikan mengkonsumsi antibiotik sesuai resep hingga habis, dan hindari membeli antibiotik secara bebas tanpa resep dan pengawasan dokter. Selanjutnya di sini saya akan menjelaskan tentang obat herbal. Nah, di sini WHO merekomendasikan penggunaan obat tradisional termasuk herbal dalam pemeliharaan kesehatan masyarakat, pencegahan, dan pengobatan penyakit terutama untuk penyakit kronis, penyakit degeneratif, dan kanker. WHO juga mendukung upaya-upaya dalam peningkatan keamanan dan khasiat dari obat tradisional.
Manfaat obat herbal yang pertama ada memperkuat daya tahan tubuh, menjaga kesehatan pencernaan, meredakan batuk, mencegah kanker, dan mengurangi kadar kolesterol. Di sini saya akan menjelaskan obat herbal untuk meredakan batuk, yaitu ada rebusan jahe dan madu. Pemberian minuman jahe juga efektif untuk menurunkan keparahan batuk pada anak. Jahe memiliki efek yang menghangatkan dan melegakan saat batuk, demam, flu, dan masalah pernapasan lainnya. Pemberian minuman jahe madu dapat menurunkan keparahan batuk pada anak karena kandungan minyak atsiri pada jahe yang merupakan zat aktif dapat mengobati batuk. Zat antibiotik pada madu juga dapat menyembuhkan beberapa penyakit infeksi seperti batuk pada anak. Nah, di sini ada pembuatan rebusan jahe dan madu. Alat dan bahan yang perlu disiapkan. Yang pertama ada panci atau wajan, jahe, madu, dan air secukupnya. Cara pembuatannya yaitu, yang pertama, potong jahe dengan mengiris tipis. Yang kedua, tuangkan air secukupnya ke dalam wajan atau panci. Yang ketiga, rebus jahe sampai mendidih. Setelah mendidih, tiriskan ke dalam gelas. Dan yang kelima, tuangkan 1 sendok makan madu dan aduk hingga rata. Nah, minuman jahe madu ini diberikan 2 kali sehari. Baiklah, sesi materi sudah saya berikan. Selanjutnya, sesi tanya jawab. Sekiranya Bapak Ibu belum mengerti atau ada yang ingin ditanyakan terkait materi penggunaan antibiotik dan obat herbal untuk meredakan batuk pada anak usia 6-12 tahun, bisa langsung saja tulis di grup chat WhatsApp. Sekian penjelasan dari saya. Mohon maaf bila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.